Hello guys. Uh, sama lemai nyadi aku lemai tu datai ke rumah panjai. Agi baju ke diserikai kena aku live pagi tadi metu madi. Uh, ka nama nya tadi ka ngupak pantu. Hai mami. Hai. Uh, ka ngupak pantu. Kita kami tadi datai lebih kurang pukul 9 rumah panjai meh tu. Tu uh, ke atas kia ka ngupak pantu terus upload video meh. Neh. Ngam. Aram adi kitai meda pejalai uh, sekali tu. Okey. Aram. Am okey. Aram. Tu tukang mana dai? Tu tukang uh, ngupak kami lagi. uh, rumah panjai kami kita meda kin jalai kami. Ha. Okey terus ke enggau aku ba blog pejalai tu. Okey, ha, kami start ulu sekali. Bilik kami setak ulu ah nyin madi ku siku kita agi bujang madi ku nya madi sapa kita agi bisi vacancy tau dia madi ku siku tu. Kaban tu. Kini kaban. Upa betai. Ngupa kaban. On. Duku nadai. Nya duku dalam tu dalam raga. Okey. Aram kitai madi. Mupuk aya. Nah, bedau. Cuma ke ngupak lah. Kita sendiri. Kalau kita ke katalog. Ya. Ngupak ke tempat dia. Oh. Mayuh dia. Tahu. Bisi upa lah ni. Ya. Oh. Ini par. Dah ada projek par. Ya, orang ketua baru hanya ada par. Hai par. Ya. Arap ke hari mana tu madi laban kita meda cuaca kami dulu sungai ditu. Oh, belakang. Angin. Benung berumah kami tu ditu. Hmm. Kimpin. Jona tupi lu pasang. Oh. Eh. Ngam. Pukul uh, kira pukul 9 datai di rumah panjai. Tu uh, dalam pukul apa itu tu? Kita yang ngupak satu setengah. Pukul 1.30 nurun ngupak. On the way nurun ngupak. On the way nurun ngupak. Ya. Arap mau kita gada-gada ini ke bukit. Wah, kita gada-gada itu. Tahu. Oh, bisi boridan ada orang makai boridan mari. Tu ini makai boridan. Angkat ke boridan ini. Angkat ke. Boridan. Ya. Boridan steady amat. Boridan. Hah. Ah, nya MC benung ngebelok ke MC. Ah. Ah, tua MC sama pulai nyadi ah, blog ulih peda kita blog aku bisi ba blog MC mega bisi mega Changgan channel. Ya mega benung ngeblog. Okey. Jangan lupa subscribe subscribe uh, channel RTC MC. MC okey. Ya, cuti Christmas. Pukul 9. Apa tak ketangkan kami nak tak jauh jarak. Au, nama tanya ke jam kami datai nuan nadai. Mupuk. Tu pejalai kami madi. Kin uh, jalai uh, tengah kin. Ah, meda hari enda berapa? Kebun kandur kami ngupak tu madi enda tak jauh. Kira sekali kami niki bukit tu lagi mah. Lagi kita meda bukit tu. Enda jauh uh, kendur ngupak. Hmm, harap kita boleh terang meda aku madi. Laban uhh menua tu sigi bebukit. Nya iya baka nya. Nya menua ke endur ngupa kumbai kami ditu uhh Bukit Naning. Sepiak Bukit Naning nya Bukit Jipun. Uhh tu meh menua kami ditu madi nyin stesen stesen jana kuasa elektrik nya. Ka meda. Nganti ka sambung orang mah letrik kami ditu enda lama agi orang nganjung mita. Huh. Ha. Nyin jalai bukit. Nya tengah kami madi. Ha, kita meda nya lagi niki ke atas kin ke kami lagi. Hmm. Laban aku ngena front camera. Okay, laban tu terus dah upload aku ngai edit lagi. Terus kah enggau pengawa madi au. Okey. Kita bejalai kita meda aku bejalai aku bejaku aja ngitah ke baka kita ke meda aku live mah. Tu kaban aku bujang sepiak nya belakang ku nya. Ada MC nyin ngeblok MC nyin nya ngena tangi nya. Mana tagu ai kena. Siku uh, kami kami empat iku kami lelaki kami menyadi. Mayuh orang enda nemu siku uh, nyin ketuai dah dulu mua nyin. Ketuai ngena baju burak nya nah. Nyadi aku uh, nya MC nombor 2, aku nombor 3 tu nombor 4 agi bisi vacancy yo. Eh. Nya start lagi bukit. Ari baruh. Ke atas nya bala. Ni mami. Tuai ku Oh. Kira berjalai berapa minit aja sikit. Hmm. Agi ulih datai kitu ke kereta madi. Tang laban aku uh, Empai ka ngemai kereta kitu din nadai jambatan ba uh, Munus. Nangi ke hari ujan udah nya uh, ai nya bah ai sungai enda ulih pansut motor. Nya ke kenangi ka. Nya alai. Tu mah dulu ngena perau ari baruh. Huh. Nice spot. Tu bukit. Bukit nama tu, Bukit Bangkit tu nah. Bukit Bangkit. Halo bro. Tu kumbai orang Bukit Bangkit. Suba ditu madang uh, madang pantu magang. Madang pantu, madang getah. Ditu diatu laban aku dah jalai beketu. Nyamai endar diatu. Okey. Bejaku enggau vlog MC dua-dua ngam. Okey terus ke bejalai. Huh. Terima kasih menyadi kita ke udah nyukung channel kami duai menyadi. Chini RTC enggau uh, MC kita ke udah nyukung channel kami duai menyadi. Terima kasih menyadi au. Ngam. Selamat tahun baru, selamat Christmas. Huh. Kadang-kadang ini gitu. Hmm. Apa mana nak bunganya uji? Zoom dia ke bungai pedak kita mari. Tu bungai tanam melabuk tu nak. Ha. Ini kita meda mari. Bungai melabuk, melabuk tu kumai orang randau melabuk. Kita meda au. Ha. Bungai. Yang mana? Boleh meda kita mari kita boleh meda au. Oh. Mana amat. Nya. Selalu ba tisi jalai. Huh. Ari umur aku uh, kira lima tahun lebih kami suba pindah ke Nanga Bangkit. Ari Nanga Keranji aku ada udah nya pindah ke Bawang. Betuai ke Rumah Mut. Udah nya kami kitu umur aku dalam lima taun pindah ke Bangkit. Diatu betuai ke Rumah Bangum sampai ke diatu mah bala kami. minit dah ni. Pejalai kitai au. Ya lebih kurang sama. Huh madik. Peda kita utai kin. Ah nya nya. Utai ke tiki ke atas kin. Alai. Hmm. Pupuk kada kitai. Am. Aku ngambi kamera ti. Jaku. Aku meri nyadi ke latar. Aku nyadi ke latar kami dua MC sehari tu. Au. Nusi-nusi pejalai kita titih ka aja kami dua MC. Sehari tu nyadi nyadi ke latar laban dua iti deh. Blog siti kita meda okey. Ah terus ka enggau ku nai menyadi. Aram. Ingat di suba, ingat di suba lebuh kitai ke nengah bukit tu deh. Kitai ngagai Bukit Langkung. Ya. Tu suba menyadi aku terus terang ai madah ngagai bala kita deh. Kita ke meda mayuh pun lemba, mayuh pun senggang. Uh, nama agi lepas udah kala endur bumai. Madang resam. Madang resam. Pun mujau kita ditu suba. Uh. Diatu bisi pun lemba madi. Nya zoom ke sida iya pun lemba nya MC. Nya. Ha. Bisi orang nang ngelala pun lemba. Daun lemba. Nya nya. Ha. Nya mah pun lemba. Kita meda au. Uh. Ba lemba madi. Ngarap kita ulih meda aku tu ulih meda screen tu. Tu. Chabut tu. Uh, agi empai tuai tu. Tang tu meda. Tu iya ke agi mit tu. Tu iya ke agi mit tu. Oh. Lemba tu. Hmm. Iya agi mit tu. Okey, ba lemba. Hmm, harap kita agi ke atas. Tak jauh agi. Endur kami ke ngupa pantu. Okey. Uh. Manah amat view rampa menua da peda ari menua tu mari. Ngagai kita ke ka ngagai menua aku bisi maya ila ngatur pejalai. Senang irau. Tetap ngatur pejalai. Huh. Pencawang uh, internet ari Bukit Pagar ari Nanga Kelutun ulih daripada ari tu. Nya ke ada tangkap kami ditu nyentuk aku ulih 4G ba atas bukit nya lagi. Huh. Huh. Penat pun. Pupuk gadai-gadai. Mana man view eh. Hmm. Tu magaya rampak menua kami tu. Gaya rumah papan tu, rumah papan tu. Hmm. Enti rumah panjai baru nadai line. Ulih ngiga endur iya ke ulih nerima WhatsApp. Kadang-kadang nadai lalu. Uh, susah. Menua deh. Enti udah digaga orang pencawang ila baru ulih. Huh. Bungai kemunting aduai seraya ke belelak tadi. Tok. Ah, aku kala nyebut kemunting tau. Kala aku nyebut kemunting tau. Kantuk kemunting. Uh, kantuk kemunting manah kena orang ngubat nama ini sih? Ciri birit. Tujuh kantuk kemunting. Mari. Tujuh kantuk kemunting manah kena ngubat orang cirit pada perut. Tujuh kantuk satu beketuk. Ah. Ambil kita satu. Udah nyabak putih bukai, putih bukai. Ya ulih nempa kitai. Atau ke pudak ke tau. Ya ke pudak beketu. Ulih nempa kitai. Hmm, anai rau, nadai racun. Fresh dari ladang. Peace yo. Okey, haram. Terus ke pejalai kita nyok bukit siti lagi. Tu tanjak madi. Nah, bak gamal daripada kita ba kamera bahkan dah berbukit. Au, tang bukit ya. Kita nanya. Ah, semua jalai tu kelia. Uh, sigi di tengah kami. Lebuh maya kami ke kampung ke Sungai Rutan. Kelangkung ke Ulu Kakup sigi nengah tu magang. Diatu menyadi laban ke nyudah digaga ku jalai alun tu. Kira nyamai agi ti bisi motosikal ti kereta kira lantang. Kelia dan naning ditu mah kami sida MC nangkal laban nya kebun getah kami. Ya kendur ngupa tu lagi madi nya kebun getah kami nya. Kebun getah kelia suba deh. Hmm, kebun getah kami lama kelia. Kendur ngupa. Hah. Akai deh madi. Agi atas nyin baru kita ulih meda rampa menua madi. Empai entu ulih peda diatu. Huh. 16 minit kita udah enggau aku. Baka ngitah ke terimpu live ya begitu ni madi. Okey. Lagi atas nya baru aku stop uh, tusun pertama episod pertama. Tu. Nya baru aku upload kami ngubah madi au. Alang-alang kita manggai ke terimpu atas nya. Dok kita rampak menua kin. Oh, kilik kin mana mak. Huh. Tak manggai ke tuchung bukit. Oh. Tiang elektrik di menua kami ulih dipeda mega nyin. Ba belakang aku. Nyin kili kin. Tak meda. Ha. Okey madi nyalai ba tuchu bukit tu ku ngeka kita ba uh, keterubah uh, aku ngaga blog pejalai aku ngupa. Udah tu lagi kita udah meda uh, ba part kedua ku nurun ke baruh ngupa nyadi au. Nyalai bye bye. Selamat Christmas. Selamat nyambut tahun baru ngagai bala kita semua. Bye bye.